con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo. Presentamos. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatina, niyawa jichhürux yasta, nayrïri uru, abril phaxsina, abril phaxsina, nayrïri uru saraqata. Ratukiw yasta yaqha phaxsix cambiakipti, jay ukhamawa tiemponakax jali, jay ukatha wakisi, janir tardikipana, Señor Jesucristor aceptxaña, Señor Jesucriston arunakapa ist'aña. Diosay bendispan, ukhamaxa, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, arumt'anipxsmaw jumanakaru, khitinakatix siempre aka programa, Markaxa mistunxapxam, uka programa suyapxta, Dios jumanakarux bendispan. Ukhamarakiwa arumt'araktana, Perú lugarana, Wankani, jisa, khitinakatixa Wankani lugaranxa, kawkiritixa jilata Wanka, Simón Wanka, juparus arumt'araktanwa, Radio Red Wankani, khitinakatix ist'apxta. Jila kullaka, kawkha chiqanakans ist'apxista, aymar laxra parlt'asiri, kullakanaka, jilanaka, Wankani lugarana, FM uka radio tuqi, Radio Red Wankani, jupampi mayist'asiraktanxa. Taqi uka Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakan jilatama hermano Lino, arumt'anipxsmawa, aka sábado willjta qhantatina, 1 de abril. Jisa, yasta ukax phaxsix ratukiw ukham jalakipti. Sartasxam, sartasxam jila, jumax wakist'asim Diosan arunakapa ist'añataki aka alwatana. Wakisiw Diosan arunakapax ist'aña. Janir jayp'ükipana. Uka Diosan arunakapawa chuymaru qhanantistaspa, ukat jiwasax katuyasxsna juk'ampi, juk'ampi Diosar makhatsna. Kunalaykutix tiemponakax janiw walïxiti. Wali jach'a uñanchäwinakaw aka uraqxanx yast uñjawayxtan aka qhipa urunakana. Chhijchhinakas wali jach'anakaw purinti yaqhip markanakanxa, umaw wal apjaraki. Yaqhip lugaranakanx yasta uraqinakaw k'ak'arti, k'ak'arti. Payaru jist'jti uraqinakaxa. Ukhamarakiw noticianak tuqiyatan, wasar lugaranakasa qutaw tukuski. Wali mayjt'atäxiw tiempoxa. Munata jila, munata kullaka, jan jumax q'arar tukumti, urakipan, tiempokipan Diosarux makhatxam. Ukhamax aka alwatana, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, khitinakatix jumanakax suyapxta aka programa, jumanakarusa arumt'anipxaraksmawa Señor Jesucriston sutiparu. Ukxarux muntan arumt'aña. Seguramente aka alwatanxi hasta niyaw sartasxi jilata Vicente Arruquipa. Sartasxtaxa jilata, waliki, waliki, ukhamax jumax ist'awayamaya. Diosan arunakapa, uka Diosan arupaxay almasan manq'apächixa. Ukhamax arumt'awaytanwa jilata Vicente Arruquipa, jupax siemprepuniwa taqi programanaka isch'ukiski aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Dios bendispan istanwa uka jilatasaru. Ukhamarakiwa Brasil, Brasil markana munaraktanwa arumt'aña jilata Fidel Waranqa. Fidel Waranqa, familia Waranqa. Jumax jikxatastawa São Paulo, Brasil, ukawjana. Esposamampi, wawanakamampi, Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamarakiw jilata Diego. Kamisakisktas jilata, jumarus arumt'aniraksmawa, aski alwakiphanaya, Señor Jesucristox bendispan sasina, juntamente esposamampiru kullaka Noemí, khaya Brasil, São Paulo, uka lugarana, kullaka Benita, ukhamaraki jilata Ignacio, familia Cejas, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsma. Familia Javier, juk'ampi, juk'ampi jilanaka, kullakanaka. Ukhamarakiwa arumt'araktan Brasil markaru, Juan Parra, jilata Juan Parra, jumax también isch'ukiskaraktaw siempre aka programa jasuyta, porque jumax aymar parlt'asir jilarakistaxaya. Jaya maranakaw jumax Brasil lugaran jikxatasxtaxa. Waliki, waliki, ukhamaxa Dios bendispan, familia Parra, jupanakaru arumt'araktanxa. Ukapachparakiwa, aka alwatanx munaraktan arumt'aña, ukasti Calama, Chile, Calama, Chile, uka markanwa ist'arakistu. Mä familia, familia Nina, kullaka Rosemary Nina, pax esposopampi, wawanakapampi, ukhamawa isch'ukt'arakixa aka programxa. Chile, Calama ukawjana, Dios bendispan kullaka, waliki, jumax awist'am, yaqha kullaka, yaqha jilara, khitinakatixa Bolivia uraqit ukawjanakan jikxatasipxi por motivos de trabajo. Aymar parlt'asiri kullaka jila, jumanakatakiw aka programax. Ukhamax arumt'awaytanwa, kullaka Rosemary Nina, esposoparu, wawanakaparu, Dios bendispan sasina. Ukhamarakiwa, Perú, Perú lugarana, Irujani, Irujani lugararu munaraktan arumt'aña, ukawjanxa siemprepuniw ist'aski jilata Raúl Gómez, esposapampi, kullaka Luisa, Irujani, Perú, ukawjana, Diosax jumanakaru bendispan, jilata jumax sarantaskakim, janipuniw thayarätati, janiw wakiskiti thayarañaxa, Diosan utaparux puriñapuniwa, ukhamax Dios bendispan jumanakaru. De repente yaqha jilanak ist'arakchi sector Calacota, Calacota lugarana, Huapaca, Santiago. Qawqha jilanak kullakanakas ukawjanx ist'apxta Perú. Dios jumanakarux bendispan. Ukhamarakiwa Perú, Pueblo Libre, ukawjan ist'chistuxa, walja jilanak kullakanakaw ist'istuxa. Kullaka Segundina, familiapacha ist'istuxa, Diosax bendispan. Ukhamaraki juk'ampi jilanak khitinakati ukawjan ist'apxta jumanakaruwa arumt'anipxaraksnaxa. Puno lugaransa ist'arakistuwa. Ukhamarakiwa Juliaca, Juliaca lugaranxa yamas walja aymar parlt'asirinakaw utjixa. Dios bendispan. Taqpacha familia Quispe, jilata Froilán. Kamisaki jila. Jumaxa Jasana Grande ukawjankstaxaya. Perú. Dios bendispan ukhamaxa, jilata Froilán, Froilán Quispe. Lima, Lima lugaransa isch'ukt'arakistuwa. Familia Cuello, familia Cuello ist'istuxa. Lima lugaranxa. Juk'ampi hermanonakaw ist'apxi, aymar laxra parlt'asirix ukawjanakan utjarakchixaya. Dios bendispan istanwa. Ukhamasti, Wankani lugarana. Walja jilanakaw ist'istuxa, Perú lugaranxa, Wankani. Dios bendispan, ukham arumt'araktanwa. Pastor Félix Romero, uka jilarusa arumt'araktan taqpach familia. Ukhamarakiw Pastor Román Callata, juparu arumt'araktanxa, jupa Jasana Grande ukawjankchixaya. Félix Romero, ukasti Pomata, Pomata, Perú. Yunguy uka lugaransa ist'apxarakistuwa, Dios bendispan taqi uka jilanak kullakanakaru. Ukhamarakiwa, Pastor Orlando Mayta, ukaxa Yaputira, Yaputira lugarana ist'arakistuxa, Perú. Yasta ukax niya ulla ullat mantañ uksa tuqichixaya, ukax Perú, Yaputira, niya quxata jak'ankiwa. Ukhamaxa, hermanos de Yaputira, kunjamakisipktasa, jilata Eduardo Quispe, taqpacha familia Quispe, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa, familia Mayta, ukhamaraki familia Rojas, Willy, jilata Willy, kullaka María, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Dios bendispan, ukhamaxa, yasta ratuki ukhamax qallantawayañäni aka alwatana, kunalaykutix yasta urax jalakirakiwa, ukhamawa arumtanakxa arumt'awaraktanxa, porque muntanwa, taqi waljani ist'istuxa, tiempo faltaspax arumtañax diferente lugaranakan, ukhamarakiwa, janiw munktant armasiña, Ukasti kullaka Agustina Vilma, esposopa, wawanakapa, jupanakax siemprepuniw wali alwat sartasipxi, ukat ist'istuxa. Ukasti Argentina markana, Argentina markan ist'istuxa. Kullaka Agustina Vilma, esposopa, wawanakapa, ukanakaw ist'arakistux aymar laxrata. Dios jumanakarus bendispa nach'ana ch'apa. Ukhamaxa, aka alwatanxa, Diosaru jak'acht'asiwayañäni, Diosan arunakapa parlt'asiñataki. Ukhamarakiwa, aka La Paz departamento, diferentes lugaranakana ist'istuxa. Ukhamarakiw Andamarca, Achika, ukawjanakansa ist'arakistuwa. Bueno, kunja kusiñas ukhamax jilanakampï, aka alwatanxa Diosan arunakap manq'asiwayaña. Diosay ukhamax bendispan. Awkisat mayt'asiwayañäni, ukat Diosan arunakapar puriñäni, jank'aki, jank'aki puriwayañäni. Señor Jesucristo, yuspagaransmaw aka alwatana, qullan suma awki. Jumax todavía mä urumpis jakan churaskista, ukatwa Dios jumaru wali yuspagarsma, permitista aka radion jikxatasiñaxa, ukhamata qullan arunakama parlañataki, yatiyañataki, walja ninakaw ist'apxi aka programa. Jupanakar Señor jumax bendist'am, inas utjarakchi machaqa almanaka, machaq creyentenaka, o tal vez machaqa amigos, jupanakax ist'apxchi tal vez, janir jupanakax jumar jak'achaskistamti, uraxaspawa, tiempoxaspawa, jumar jak'achasxañapa. Ukwa mayt'awaysma, Señor. Tiemponakax janiw walïxiti, yasta wali tukuy tiemponakanwa jikxatasxaptxa, Señor. Jumakiy nanakat amtt'asipxita, aka uraqpacha jakiri. Juman iglesiamax aka uraqpachankiw diferente markanakan, jach'a markan, jisk'a markana, kunaymana laxrat parlasiri. O taqi lugarankiwa, jumana wawanakamax, iglesiamax, esposamax, noviamax, Señor. Oh, gracias, Señor, aka alwatana, ukhamax bendist'am aka radio Tercer Éxodo ukan irnaqirinakaru, bendist'am jupanakaru, ch'am churam, salud cuerponakaparus churarakim, Señor. Ukhamaraki, Padre, khitinakatixa Radio Red Wankani, uka lugaransa irnaqt'apxi, jupanakarus bendist'arakim, Señor, juk'ampi yanapt'am, Padre Santo, ukwa mayt'awaysma, Señor, ukhamarak nayatx amt'asirakita, nayax simplemente mä instrumentokiw uskt'asi aka lugarana, juma ocupata lakaxsa, amuyuxsa, taqikuna, jumarakiw Dios textonaks uñacht'aytata, taqi ist'irinakaru parlt'añataki juman qullan arunakama. Ukham sasaw, Señor, mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpanay. Amén. Amén. Bien. Diosax ukhamax bendispan. Yo creo que aka niya maya paya programanakanxa palt'asisktanwa mä kutimpisa, ukasti el verdadero ayuno. Chiqpacha ayunañxat palt'astanxa. Pasirix creo que ampliamente jumanakatak liyt'aniwaytwa Isaías 58. Ukawjanxay alaxpach Dios awkix parlchistuxa. Kunjamtix jupax sixa, kawkiris chiqpach ayunux. Kawkir ayunuw gustito sis Diosaxa, ukanxa, kawkir ayunuw agradito nayaruxa sisa. Jiwasanakax pasirixi hasta liyt'awaytanwa, jumanakarux uñacht'ayanipxsmawa textonaka. Jisa, wakisiwa, jaqi masisaru perdonaña, enemigor perdonaña. Jan isinirus, jila isinïstanx, is regalt'awayaña. Ukhamaraki, khitinakatix manq'ats pist'ataki ukanakarus waxt'añaraki. Taqi ukanakawa, chiqpacha ayunuxa sasaw si. Jisa. A ver, liyt'awayañäni kunjamas mä tiempox Cristox arsuwayi aka qillqatapanxa. Utjataynawa pä chachanaka Diosan templopar puriri. A ver, uka part uñxatt'añäni. El verdadero ayuno, chiqpach ayunañxat palt'asisktanxa. Mire, capítulos 18 de San Lucas. San Lucas 18, Evangelio de Lucas 18, ukana versículos 10 ukhat qalltañäni, akham sasaw si castellanunxa. Dos hombres subieron al templo a orar. El uno fariseo y el otro publicano. El fariseo en pie oraba consigo de esta manera: Dios, te doy gracias que no soy como los otros hombres, ladrones, injustos, adúlteros, ni aun como este publicano. 12, vale importante. Ayuno dos veces a la semana. Doy diezmos de todo lo que poseo. Gloria a Dios. Diosax bendispan. Akaw janxa wali importante. Ojalá jumax entiendisma, captasma, munata radio ch'ukilli. Aka partinxa Diosax parlistuwa pä chacha tabernáculo, jan ukaxa Diosan utaparu, yaqhipax saraktan congregación, yaqhipax culto, ukham saraktanwa. Paniniw sarapxän siwa temploru, Diosan utaparu. Kunarus sarpachäna, Diosat maysiri, oración luriri, oración luriri. Maynisti fariseo, jawka tamathanwa, fariseo. Mayniristi ukaxa impuesto apthapiri, uka taypit Diosar kutikipstarakïna. Ukaw sañ munixa publicano, ukarakïnwa. Entonces, fariseo, publicano, paniniwa Diosan utaparux sarapxäna, oración luriri, Diosat mayt'asiri. Jichhax nayraqatxa fariseo. Jisa, uka jach'a iglesiat, fariseo. Ukaw jichhax sarawayänxa. Nayraqatx purinxa Diosan utapar, ukat Diosan utapanxa kamsasas maysina. Jupax kayut sayt'ata, inas amparapx altur luqtarakchïna, inas ajanup altur uñtarakchïna, jay ukhamaw aka fariseox. Aka fariseoxa wali liyinakx yatïna, Santa Biblia tapa tapa yatïna. Wali celosorakïnwa religionapatxa. Entonces jupax ukhamaw yasta. Kayut sayt'ata orawayi. Kamsasas uri, akanx siwa: Oh Dios Tatay, yuspagarsmawa. Janiw nayaxa khama jaqinakjamäkti, lunthata, ukhamaraki jan aski, wachuq luri jaqinaka, janiw nax ukhamäkti, Dios Tatay, ni aka publicano jaqjamäktsa. Versículos 12 ukanx siwa: Dios Tatay, nayaxa semananx paykut ayuntha siwi. Oh, munat jila, munat kullaka. Akan aka fariseox siwa, nayax semananx paykut ayuntha sipï. Quizás jumax ayunaraksta paykuti, tal vez kimskut ayunsta, yo no sé. O quizás puskut semananx ayunsta. Bueno, ukx Diosaw yatta. Pero aka fariseoxa semananxa paykut ayunataynaxa, akan siwa ayuno dos veces a la semana, ¿ve? Janiw solamente jupax ayunirikïkataynti, jan ukax también jupax diezmonakapx churarakirïtaynawa. Taqi kunata, ¿ve? Ahora, kunas pasanxa, cha ukhamaw jupax wal mayisi, wali yasta jach'ata. Jupax wali quizás orgullompi. Jichhürux aka fariseojamax waljaninakaw ukham iglesianxa yasta mayisipxi. Wali orgulloso, wali yatir yatiri. Ukhamaraki yasta, nayax ayuntwa siw, maykuti, paykuti, jumax qawqs ayuntax, janirak suma ayunktatixa, nanakax wal ayunapxtxa. Jay ukhamaw six, ¿no? Niyas aka fariseo uñtata, porque aka fariseoxa alaxpach Dios Tatarupï sänxa. Oh, Dios Tatay, janiw nax khiti jaqjamäktsa. Janiw naxa wachuq lurir jaqjamäkti. Janiw nax lunthatäktsa. Nayax askipunisktwa, además nayaxa paykut semananx ayuntha. Ukhamaraki diezmonakax churasta sasa jupax mayisitayna. Uka mayisitapar Diosa ist'pachänti. Jupax katuqpachänti Diosan bendicionapa. Oh, Diosaw taqi ukanakx yati, ¿no? A ver, versículos 14. Chax publicano ukasti kunjams mayisirakïnx, verso 14. Ukanxa siwa, Ah, perdón, verso 13, verso 13 ukankisa. Lucas 18, verso 13. Mas el publicano, estando lejos, no quería ni aun alzar los ojos al cielo, sino que hería su pecho diciendo: Dios, sé propicio a mí pecador. Verso 14. Os digo que éste descendió a su casa justificado antes que el otro. Porque cualquiera que se ensalza será humillado, el que se humilla será ensalzado. Gloria a Dios. Jichhax aka publicano, aka impuesto apthapiri creyentesti, jupaxa Diosan utapanxa janiw alaxpach uñtkänti, p'iqipxa uraqiruw alt'äna. Ukatsti amparapampiw chuyma liqt'asïna. Oh Dios Tatay, naya juchararat amtt'asit. Nayat khuyapt'ayasit, janiw askïkti nayraqatamanxa. Dios Tata, na juchararat khuyapt'ayasita, sasaw jupax chuyma liq'isïna. Jichhax Diosax siwa, aka paninitxa kawkïris bendisit sarxänxa. Kawkïris aka paninitxa Dios tuqita wali suma justifict'ata, santifict'ata, yasta, bendist'ata, Diosan utapatx templotx sarxäna. Paykut semanan ayunirïk uka? Jan ukax chuyma liqt'asïna, wali humilde kankañampi, ukacha? A ver, kamstas juma jila kullaka. Diosan arupax siwa, akanxa, aka publicano chuyma liq'iskänxa, ukaw utaparux bendecita kutt'awayxänxa. Chuyma liq'isirïk ukawa justifict'ata utaparux sarawayxänxa. Ve? Pero paykut ayunirïk ukasti, fariseosti, o jupax ch'usakiw mistawayxänxa. Wali vacío, jan kunani. Inamayaw q'uchunsa, inamayaw uransa, inamayän paykut ayunatapsa, inamayänwa taqikuna. Jupax jan kunanikiw Diosan utapatx sarxäna. Munata jila, munata kullaka, chiqpach ayunañxatxay parlastanxa. Ayunoxa wali secretowa. Janiw aski khitis yatiñapäkiti. Solamente Diosakiw yatiñapa. Janiw iglesiaman qhans arnaqasiñäkiti, nax ayuntwa, pay kuti, kims kuti. Janiw aka fariseojama, janiwa. Janiw Diosax uka kasta ayun luririnakar ist'kiti, qawqs ayunaskpan, pay kuts, kims kuts semanan ayunaskpan. Janitix sum ayunkchix, janiw oracionapax ist'atäkit ni bendicitäkanisa, aka fariseojama. Ukat pasirixa, Isaías 58 ukx liyt'tanxa. Diosax kawkïriw nayatakix chiqa suma ayunux sisa. Kunapachatix jiwasax humillt'asiñäni. Utjani mä cambio de actitud jakawisa. O jiwasanakanx ajayusan chuymasanx utjañapa, jaqi masisaru jiwasar jan wal luratapatsa, perdonaña, yanapt'aña, sumak jakasiña, familiampisa, esposampisa, vecinonsa, kawkha trabajonsa, creyentjamapini jakasiwayaña, khuyapt'ayaña, manq'at awtjatarus t'ant suwaxt'aña. Ve, jan isinirus is churawayaña. Taqi ukataynaw chiqpacha ayuno Diosatakix, ukataynawa chiqpacha ayuno. Sitix trabajirinïstas ukarus jumax puntual pajt'añamaw, puntual. Yaqhipanakax todavía creyente ukat trabajirinïpxi, ukat nipäkisa. Ve, nipäkisa. Kunja ukax llakisiñas. Ukatx ayunaraki, kims kuti, pay kuti. Janiw uka kasta ayununakx Diosax munkiti. Jiwasaxa Trabajirinistanx puntual pajt'añani. Antiguo Testamentonx siwa, trabajirixa pagatañapaw puntual. ¿Ve? Yaqhipanakax janikiw pajxit. ¿Ve? Yaqhipanakax janikiw sums uñjxit. Janikiw sums atiendxit. Sinti llakiskañaw ukax. Diosay taqi ukanakx yatichistpan. Ukhamax aka fariseoxa inamayaw ayunatayna, pay kutsa, kims kutsa. Janiw Diosax jupar bendiskänti, janiw Diosax jupar oracionaps ukakam ist'känti. Khititix chuyma liqt'aski. Oh Dios, khuyapt'ayit, janiw mereskti. Mä juchararat nayax amt'asita, yanapt'ita. Chuyma liqt'asis jupax Diosan utapan mayt'asin Diosata. Tal vez jupax ni mä kuts ayunkchinti, aka publicanox. Ni siquiera mä kutis ayunkchinti. Pero jupaxa chuyma liq'isin, arrepentisin. Janiw aka publicanjam jisk'achkänti. Janiw aka publicanjam jach'ach tukkänti. O perdón, aka fariseojama. Aka publicano creyentexa chuymap liq'isina, ukat Bibliax sixa, Diosan arupaxa, Diosax sixa, jupaw bendicit iglesiatx sarxänxa. Kunja kusiñas. Ukhamaxa, mejor ayunoxa, Diosan wawapjam jakaña, taqi tuqina. Purtasiña wali suma. Khuyapt'ayaña. Enemigorus perdonaña. Vecinompis suma jakasiña. Takinimpis suma qamasiwayaña. Ukawa chiqpacha verdadero ayunox siw Diosaxa. Jichhax ukhamarakiw mä urux Señor Jesucristoruxa katuntawayapxäna, mire. A ver, liyt'awayañäni. San Lucas capítulo 5, versículos 33. San Lucas 5, verso 33, ukat nayraqatarux castellanonxa akham siwa. Entonces ellos le dijeron: "¿Por qué los discípulos de Juan ayunan muchas veces y hacen oraciones, y asimismo los de los fariseos? Y tus discípulos comen y beben". Y él les dijo: "¿Podéis hacer que los que están de bodas ayunen, en tanto que el esposo está con ellos? Empero vendrá días cuando el esposo les será quitado, entonces ayunarán en aquellos días". Diosax bendispa. Kunja, kunja nusparkañas aka arunakax. Alaxpach Dios awkix. Khitinakatix jiskhintapkäna, Cristox uraqxankän ukkhax. Uka fariseos, uka saduceos, uka Juanan creyentenakap, Juanar arkir uka creyentenaka. Jichhax jupanakax akham siwa: Tatay, Juanan creyentenakapax walja kutinak ayunapxi. Ukhamarakiw oracionanaks wal lurapxi. Ukapachparakiw fariseonakas ayunapxaraki. Ninkharaw liyt'atan, ¿no? Fariseox siwa, paykut semananx ayunt sixan, ya. Ukat akan sas fariseonakas ukham ayunapxaraki. Pero Señor Jesucristo, Señor Jesús, yatichiri maestro, juman arkirinakamax janirakis ayunkitixa. Pedro, Juan, Jacob, Bartolomé, taqi uka discipulonakam arkirinakamax janis ayunkitix mä kutisa. Jupanakax más bien manq'apxi, jupanakax yast wal umt'asipxi. Oh, kunja ukax llakisiñäns, pachpa Diosar. Jupanakax sapxi: Kunats jan juman arkirinakamax ayuni, kunats jan juman iglesiamax ayuni. Juanan creyentenakapax ayuni, fariseonakax ayuni, Walja kutinak ayunapxi, oracionanaks lurapxi. Pero juman arkirinakamasti, Pedrosti, Juanosti, Bartolomé, Tomás, taqi ukanaka janis ayunkitixa, jupanakax manq't'asipki, umt'asipki, jan kunaki, kunatha sasaw sapxi, ¿no? Ukatwa Señor Jesucristox jupanakar sixa: ¿Podés hacer que los que están de bodas ayunen, entre tanto que el esposo está con ellos? Señor Jesucristox jichhax sipï: Khitinakatix casarasiwi phistanki, ukanakast ayunaspati, mientras esposox, noviox jupanak chikt'ataski, ukapachasti. Kamstas, munat jila, munat kullaka. Jisa, mä casarasiwinx, casarasiwin kunjamara ayunust utjaspasti. Matrimoniochixaya. Matrimonionx antisas manq'aña walïchixa. Yasta, fresconakas wali, gaseosanakas ukhamaraki, bocaditos. Yasta, gelatins wakichapxi. Ve, may mayaw manq'añaxa. Todavía ukat utjaskiw pastel, torta. Matrimonio utjapunchixay ukax. Ve, o matrimonion janiw ayunayax utjkaspati. Janiw ayunayax utjki, matrimonio utjix bendicionax manq'añax jilarkiriwa. Galletanakas yasta ukankiw, ve, dulcenakas. Kamisara matrimonio fiestanst ayunataspasti. Ukatapï Señor Jesucristo jupanakarux sänx matrimonio fiestanst kunjamarak ayunataspasti, ¿sí o no? Mientras esposox todavía jupanak chikäskchi ukhasti. Khitis esposox? Munat jila, munat kullaka, khitis esposoxa? Diosana iglesiapataki, Diosana, Diosar iyawsiri creyente chacha, creyente warmitakix esposoxa Señor Jesucristowa. Jisa, alaxpach suma awki Señor Jesucristo jupaw esposoxa. Diosan arupanx liyt'asiw Antiguo Testamentonx, "Yo soy vuestro esposo", siw Diosax. Gloria al Señor. Janich Jesucristo juman esposomäki? Munat jila, munat kullaka, jumax jaya tiemponakaw Diosar arktax. Jaya maranakaw jumax creyentïtax. Tal vez jan kunapachas ist'kchiyätat aka arunaka. Porque muchas veces walja pastoranakaw aka arunakx imantapxi. Pero aka tiempon Diosax khithaniw mä profeta mensajero. Uka tuqiw aka imantat arunakax qhanar miststi. Jisa. Jisa. Jumax liyt'am. Liyt'am. Evangelio de Mateo, capítulo 25, ukan parlchistuxaya. 10 casarasir tawaqunakat parlchistux, 10 vírgenes. Ukax taqin uñt'atächixay. Uka virgenanakax khitirurak representisti? Khitis uka virgen tawaqunakaxa? Munat amigo, munat jila, munat kullaka, munat radio isch'ukiri, creyente masi. Uka virgenanakax representi Jesucriston iglesiaparu, Jesucriston iglesiapaya. Uka virgen casarasir tawaquxa. Jisa. Mateo 25 chixay uka 10 casarasir tawaqunakaxa suyasipkänsiw esposoru. Janich ukhamskixa? A ver, liyt'arapipxäma. De repente, de repente, jan jumax ukham amuykstati, pero ukhamaw qillqatan qillqt'ata. A ver, liyt'awayañäni uka parte, Mateo 25, ukax wali uñt'ata. Versiculonakawa, de todas maneras, aka alwatanxa, wakisiw mayampis liyt'awayaña. Gloria a Dios. Mire, Mateo 25, versículos 1, castellano arunxa akham sasaw si. Entonces el reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas salieron a recibir al esposo. Oh, al esposo. Kunataki, casarasxañataki. Casarasxañataki. Versículos 2 ukan siwa, las cinco de ellas eran prudentes y las cinco fatuas. ¿Ve? Las que eran fatuas, tomando sus lámparas, no tomaron consigo aceite. Mas las prudentes tomaron aceite en sus vasijas juntamente con sus lámparas. Verso 5. Tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. Verso 6, importante. A la medianoche fue oído un clamor: He aquí el esposo viene, salid a recibirle. Yasta, akax esposo akanki, mistsunmay, katuqam. Verso 7. Entonces todas aquellas vírgenes se levantaron y aderezaron sus lámparas. Verso 8, y las fatuas dijeron a las prudentes: Dadnos de vuestro aceite, porque nuestras lámparas se apagan. Mas las prudentes respondieron diciendo: Porque no nos falte a nosotros y a vosotros, id antes a los que venden y comprad para vosotras. Verso 10, mientras que ellas iban a comprar aceite, ¿no? Vino el esposo, y las que estaban apercibidos entraron con él a las bodas. Gloria a Dios. Y se cerró la puerta. Oh, kunja, kunja nusparkañas aka arunakax. Kun arwasanis akax. Kunapachanis jani jichhüruki. Kunapachas chika arumanjam mä arux art'asini. Janit aka tiempoki. Janit Diosax khitanki. Chika arumanjama art'anxiri mä mensajero, séptimo ángel, Elías prometido de Malaquías 4:5, janit ukaki. A, munat jila, munat kullaka. Waljaniwan aka arunakxa uñjapkiti. Waljaniwan aka arunakxa entiendiñ puedipkiti. Chika arumanjamax art'asxiwa aka tiempuna. Aka paqallq último edad ukanwa art'asxi. Akax esposox akankiw, mistsunipxam katuqiri. Phichqanikiw wali wakicht'atatayna, phichqanisti wali jayra, wali pisi chuyma, pisi amuyt'a creyentenaka, pisi amuyt'a vírgenes. Claro, jupanakax suyaskiwa. Jichhürux walja ukax utji, walja, walja. Taqis Diosar suyirkamakiwa. Pero sin embargo, aka phichqa casarasir tawaqunakax jan prepart'atäkänxa, jay ukhamawa. Claro, jupanakax ayunaspaw cuantas veces, pero todavía jakawinakapax pachpakiskiw, janiw utjkit kuna cambios. ¿Ve? Janiw utjkit kuna cambios. Ukat Diosax si janiw uka kast ayunux narux gustkituti. Jumax liyt'ataw pasirix sitansmaxaya, Isaías capítulo 58, q'alpach capítulo jumax liysuwayam, ukan Diosax sixa kawkir ayunus natakix aski, kawkir ayunus nayarux agraditu. Pasir liyt'araktansa. ¿Ve? Palt'asisktanxaya verdadero ayuno uka tuqita. Ojalá jumax captasma, entiendisma. Gloria al Señor. Amén. Ukhamax, a ver, mä q'uchu, mä q'uchu, wakisiwa q'uchumpi Diosarux yupaycht'añaraki aka programanxa. A ver, mä grabación. Uka tuqi Diosarux yupaycht'awañän, ukat continut'askiñäni. Dios bendispan. A ver, jilata técnico, mä alabanza. Diosar luqt'awañäni. Cristo Jesús qhispista wiñayaw jumanjaka. Wilawa gloria Jesusa. Walja maraw sarnaqawayt munasiñamatjaya. Khuyapayist uka layku Tatay sumankan jikxa. Gloria, gloria, qhispiri, gloria, gloria, Jesusa. Wilam layku q'umachata, gloria, gloria, Jesusa. Walja maraw sarnaqawayta, Diosan arunakap jan yatisin, Jesucristo munasiñ arumpi jawsit. Jesucristo jiwas layku cruzan t'aqhisiway. Gloria, gloria, qhispiyiri. Jesucristo jiwas layku cruzan t'aqhisiwayi. Jupaw nayar imitanix kusisiñapan phuqt'at. Gloria, gloria, qhispiri, gloria, gloria, Jesusa. Wilap layku q'umachatat, gloria, gloria, Jesusa. Gloria al Señor. Kunja kusisiñasa. Gloria, gloria, aleluya. Jisa. Kunja sumas Diosar q'uchuñaxa. Jamach'inakas q'uchupxi wali alwata. Qutanakas yupaychapxi, intis yupaychi, phaxsis yupaychi Diosarux. Ve, jawiranakas kunjams qhututix. Thayas kunjams suini. Jupanakas ukham yupaychapxi. Jaqikiw armasix. Jumaw armastax jila, kullaka, jumaw armastax Diosatxa. A vecesax pulmonat sintista. Janikiw jach'at sumax q'uchktat Diosaruxa. O kunja sumas Diosar q'uchuñaxa. Job libron jumax liyt'ata. Job capítulo 38, ukarux, ukan qillqt'atax, ¿no? Joborux Diosax mä urux jiskt'anxa. A ver, Job, sum sum sayt'asim, sum sum isthapt'asim, ukat nay jiskt'am, respondita. Kawkhankayäta sumax kunapachatix nax aka mundo. Yasta cimiento uskuskayät ukkhax. Kunapachatix Diosan wawanakapax q'ucht'apxäna, uka alwax kawkhankayäta sumax. Ve? Alaxpachanx siemprepuniw q'uchupxi angelanakax. Diosan wawanakapax aka uraqinkstanxa, wakisiw aka uraqitpach q'uchuñasa, Diosarux yupaychañasa. Dios bendispan, ukhamax continuañäni. El verdadero ayuno, chiqpach ayunañxat parlt'asisktanxa. Aka programampix tukt'ayxañäni uka tema, jutiri programanakansti yaqha temanakat parlt'asirakiñäni. Niyawa paya, niya kimsa programanakana parlt'anipxsnax jumanakaruxa, chiqpacha ayunañ tuqit. Ve, ukhamaxa. A ver, mayamp liyt'añäni, mä textompi todavía utji, Evangelio de Mateo, capítulo 9. Evangelio de Mateo, capítulo 9, versículos 14, ukat nayraqataru castellanonxa akham sasaw qillqt'ata. A ver, liyt'aniwayä. Entonces los discípulos de Juan vienen a él diciendo: ¿Por qué nosotros y los fariseos ayunamos muchas veces y tus discípulos no ayunan? Verso 15. Jesús les dijo: ¿Pueden los que son de bodas tener luto, entre tanto que el esposo está con ellos? Mas vendrá días cuando el esposo será quitado de ellos, entonces ayunarán. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunja nusparkayaska arunakax. Aka arunakax qillqataskipï Bibliana. Bibliax mayakïchixay, versionanakakiw diferente. Ve. Bibliax mayakiwa. Ukan qillqataskiwa. Pero lamentablemente, waljaninakaw jan uñjkiti. Waljaninakan nayranakapaw juyk't'ata. Todavía teólogo chachanakana. Ve. Jisa. Akaw janxa Señor Jesucristorux, kunapachatix aka uraq qhan Señor Jesucristox wiñay jakaña arunak parlkänxa. Uraqan ministeriopana, uraq ministerion jupax kimsa mar chikatani. Uka urunakanwa Juanan creyentenakapa. Juan jupax precursor de la primera venida ukächïnxaya. Thaki wakist'iri Diosan nayrïr jutawipataki. Entonces waljaninakaw iyawsapxänx Diosaruxa, Juan chika. Ukanakaw satänxa discípulos de Juan. Ve? Entonces akanxa liyt'awaytanwa Juan, jupa chika Diosar arkirinakax, Señor Jesucriston ukaruw purintanipxi, ukatsti jiskt'apxiwa. Kunataraki nanakasti, ¿sí o no? Jupanakax Juanamp chik Diosaru arkirinaka, discípulos de Juan, jupanakax siwa, nanakasti, ukhamaraki fariseonakasa, walja kutinakaraks ayunapxtxa. Miri, jupanakax wal ayunapxirïtayna uka tiemponxa, janiw jupanakax k'arisipkiti, chiqak sasipki. Juanan creyentenakapax wal ayunapxänxa, inas kimsa kut ayunapxchïna semanansa. Fariseonakas ukhamaraki, ninkharaw liyt'awaytanx, kuma fariseox Diosan wali jach'at oración mayix, ¿no ve? Nayax semanans pay kut ayuntha sixaya. De repente mayninakax semana ayunapxchi, yo no sé. Pero akanx siwa, nosotros, los fariseos, ayunamos muchas veces. Walja kutinaka. Pero juman arkirinakamax, juman uka jisk'a iglesiamax, porque Diosan iglesiaparakïnpï ukax 12. Janiw solamente 12-kïkänti, jan ukax ukankaskänwa María Magdalena, Lázaro, Marta, María, ukhamaraki, tal vez Zaqueo, esposapa, bueno, ukanakaw uñstix, ¿no? San Juan capítulo 9, ukanx mä juykhitu, mä juykhitu, mä juykhitur Diosax nayranchi, ukat awkip taykapax jach'a denominación taypinkän, ukat ukanakax yasta janiw fácil Jesucristorux reconocipkänti, awkip taykapas asxarapxän denominacionaparu, ve, teologiaparu, doctrinaparu asxarapxänu. Pero juykhitu ukawa, yasta, Señor Jesucristor aceptana. Maski awkipas, taykapas kun, denominacionapas kun, jach'a pastorapas, jisk'a pastorapas, janiw jupax ukanak yasta, jupax Jesucristor aceptanxa. Jiskhintapxän, khit sumar nayra llawirtam. Jupax janiw asxarkänti, jupax siwa, Jesucristo, Jesús ukaw nayarx nayarux nayranchitu. Ñiq'impi jawt'itu, ukatsti jariqasinim situ, ukat nayax lurtha, ukat nax uñatatxt, ukat nayranïxt, gloria a Dios sasaw jupax sänxa. Ukat uka jach'a teólogo pastoranakax, uka denominación uka tiempon sacerdotenakas, uka denominación creyentenakas, jupanakax sän: Kunki jumax Jesús ukat parlata, Jesús ukax wali juchararaw. Janiw jupax nanakchik estudiykiti. Janiw jupax titulonïkiti. Kuna escuelans estudiykit jupax, mä carpinteron yuqapakiw. Jay ukhamaw sapxän uka tiempo teologonakax, uka tiempo creyentenakax. Pero aka juykhitusti nayranchata, Dios tuqit nayrancht'ata uka juykhitusti siwa: Janiw nayax yatkti, uka Jesús ukax juchanïchi, jan juchanïkchiti, nayax mä kusak yattxa. Nax juykhuyätwa, ukat jupaw nayra churitu, jupaw nayranchitu, juykhu nayrax uñatatayitu. Gloria a Dios. Yasta ukat juykhiturux jaqunukupxän, expulsapxänu iglesiapatx, denominacionapatx. Casi uka pachpa historiakiw sapa tiempon, sapa edadan repetisiski, aka tiempons ukhamaraki. Khitinakatix aka qullana glorioso mensaje aceptan. O, waljaninakaw jan munkiti. Kunas ukax, kawkis ukax, kunas profetax, kawkis profetax. Ve. O, munat jila, munat kullaka. Jupanakax juykt'ataw nayrapan, janiw uñjañ puydipkiti. Qillqataskiw aka Santa Biblian. Ayunañ tuqits taqi kunat aka Bibliankaski, pero lamentablemente jupanakax janiw puydipkiti uñjaña. Jisa. Ukhamax aka Juanar arkirinak, Juan chik Cristor arkirinak khä tiempon, fariseo uka denominacionat creyentenak, uka jilïr irpirinaka. Ve, jupanakaw yasta jiskhintapxi Diosarux. Juanana creyentenakapas, ukhamarak nanak fariseos, walja kutinakaw ayunapxta. Juman ichhax iglesiamax, juman arkirinakamax, apostolunakamax janirakis ayunkitixa, ninkharaw liyt'awaytan, ¿no? Jupanakax manq't'asiski, umt'asiski, kawkiki. Ve, kawkit ukax chiqanix, kawkit ukax verdaderonix. Nanakaw ayunapxta, wal oracionanaks lurapxta. Jupanakax ukham arst'asipxi. Jay ukathaw Señor Jesucristo jupanakarux si: Ist'apxita siwa. Sitix mä matrimoniox utjchixa, khitirak llakintasispasti, luto isimp uskuntasispasti. Luto sañ munax ukax llakisiña, ¿no? Llakisiña. Khitirak llakimpi isthapisispasti. Ninkharax liyt'awaytan mayawjanx siwa. Mä casarasiw fistansti, khitirak ayunaspasti. Ukat sapxsnax ninkharax, ¿no ve? Kamisarak matrimonionsti ayunañast utjanisti, matrimonio fistansti. Hermanos, janiw akampix nax nïkti. Janiw ayunañax wakiskit sasxa. Ayunañaw, pero utjiw mä verdadero ayuno, kunjams ayunañax. Niya ukatx pasiri programanx parlt'anipxsma. Janiw jumanakax maysar entiendipxatati. Porque a vecesax yaqhipanakax maysarukiw entiende, ukat si, uka iglesiax, uka hermanonakax janiw ayunañ, ayunox nigapxiw, janiw niktant ayunxa. Walikiskiw ayunañaxa, pero ayunañawa verdaderamente, kunjamatix Diosax yatichkistu ukhamaru. Janiw aka fariseonakjama. Wali publicasisa, wali jach'ata, nayax ayuntwa pay kuti semanansa, kims kuti. Niwa, niwa. Niyaw liyt'antanxa aka programa, jan ukaxa, aka tema qalltañatakxa, Mateos librona, ukan Diosax six ayunkät ukkhaxa, janiw khitis yatiñapäkiti. Ajanum sum jariqasïta, ñik'utanakam sum sanuntasïta. Wali k'uchiki jikxatasïta, janiw khitis yatiñapäkit juman ayunaskatam, janiw llakit llakit jumax tukütati, ayunirjam. Akham ayunaskt sasxa, janiwa. Solamente Diosakiw yatiñap siwa. Isaías 58 ukanxa, Diosax siw mejor ayunux nayatakixa, khititixa enemigoparus perdonki, manq'at awtjatarus manq' waxt'ki, jan isinirus is churawayki. Taqinimpis sumak apas, vecinompis, trabajons kawkhans, sumakipin, creyentjamapin, Diosar p'achit. Ukaw nayatakix chiqpach ayunux. Ukaw nayarux agraditu siw Diosax. Ve? Pero yaqhipax urasax ayuntan wal publicastan. O quizás kimsüru, pusüru juk'ampi ayunapxchi. Pero janiw utjkit kuna cambios vidanakapan. Janiw utjkit ni kuna cambio. Pachpakiskiw, pachpaki, utapans, yast esposampis, familiampis, vecinompis. Ve, ukat awisasax, waljaninakaw jan Diosarux aceptañ munxit. Porque awisasaxa, uñjapxiw kunjamas mä creyentix. Ve, peor jan wali, peor lakarar, peor k'ari, peor engañiri. Ukatx ayunaskaraki, kims kuti, pus kuti, oracionanaks walrak luraraki. Kunja llakiskañas. Kunja llakiskañas, janiw Diosax uka kasta ayunonak aceptkaspat, janiwa. Ve. Entonces, además, aka tiemponx ninkharaw uka 10 virgenatx liyt'aniwaytx Mateo 25. Aka tiemponxa, yasta espiritualmente, niyawa Jesucristompix matrimonionktan. Ist'am, ist'am wali, niyaw matrimonionktan, porque chika arumaw art'asxi. Akax esposox akankiw, khitis esposox Jesucristo. Uka Jesucristoxa aru, palabra. Uka arux, uka palabra, ukaxa aka tiemponx akankiwa. Noviapax ist'xiwa, iglesiapax. Ve, uka imantat arunakx, qhanañchut arunakx yast katuqtan. Kunapachatix uka arunak katuqtan, Cristoru katuqtan, esposoru katuqtan, yast jupampiw, yasta niya casarasiñ fiestanktan, espiritualmente. Ve, solamente raptot sarxañänixa, solamente sarxañäniw mä manq'äwiru, mä manq'äwirukiw sar, cena ukarukiw sarxañäni, manq'asiri, cena de las bodas del Cordero. Pero espiritualmentex yasta. Kunapachatix jiwasax compromisor purtan, yasta ukapachaw anillompis uskuntataxtan. Jesucriston noviapa, esposapa. Ve, jiwasax ukhamax bodankxtan, bodankxtan Cristompi. Ukat Diosax six, kunapachatix mä matrimonio fiestan utjaspat ayuniñaxa. Janiwa. Además, aka tiemponxa Criston iglesiapataki, noviapataki, alimentox jilarkir almacenatawa. Diosaw jilata William Branham jupar sawayatayna, almacenam alimento markaxataki. Piru piruwaw apkatata alimentox. Diosan wawanakapataki, Criston noviapataki. T'ant'ax jilarkiripiniw, maná escondido. Mä mensaje, jakatatayir mensaje, qhip qhipa mensaje, Diosan arupa. Taqi puntun, paqallqu sellonakax yast llawirtatawa. Paqallqu iglesianaka, simiente de la serpiente, taqi misterionaka, 70 semanas de Daniel, taqi ukanak llawiratawa. Alimentox suficiente, suficiente. Jesucristo noviapataki. Diosax alawatäphan. Ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, anchakit jumax kapkta, entiendkta, kawkïritaynas chiqpacha ayunux. Dios bendispan. Janiw maysar entiendipxatati. Janiw nayax sapksmat, janiw ayunañäkit sasax, ayunux wakisiw luraña. Pero uka ayunux wali secretowa. Uka ayunux chiqpacha ayunaña wakisi, kawkïritaynas chiqpacha ayunuxa. Jumax liyt'am, Isaías 58, ukankaskiw pasiri ukx liyt'antxa. Diosay bendispan ukhamaxa, munata radio isch'ukirinaka. Diosampiki sasaw saniyawayapxsma jumanakan jilatama, hermano Lino. Si Diosax todavía permitistani, kutiri programanxa yaqha temat parlt'asiñäni, aka programampiw tukt'ayxtana, aka ayuno tuqit chiqpacha ayunañ tuqit, verdadero ayuno ukatxa. Diosampik ukhamaxa, juma ukxarux liyikipata, yo creo que bastante textonakwa jumanakarux citanipxsma, janiw nayax cuentux parlanipksmat, jan uka liyt'asinktwa Santa Biblia. Ve, Dios bendispan ukhamaxa, Dios mediante, jutir programkamaya. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.